Yo siempre creí que el amor era un fuego que se apagaba solo. Un susurro que se perdía en el viento de las alpujarras. Hasta que Martín entró en mi habitación esa noche de verano en Granada y cerró la puerta con un clic que sonó como el disparo de una pistola cargada con verdades que ninguno de los dos quería oír. Sus ojos. Esos ojos castaños que me habían robado el aliento durante meses. No miraban con la curiosidad casual de un compañero de piso, miraban con una certeza que me heló la sangre. Como si supiera que cada noche yo me tocaba pensando en él. Imaginando su piel contra la mía en la penumbra del albayzín. Y entonces dijo, Hugo. ¿Por qué coño me miras así cuando crees que no me doy cuenta? Y en ese instante. El mundo se rompió. Porque no era solo una pregunta, era una acusación. Un espejo roto que reflejaba mi vergüenza más profunda. La de amar a un hombre que juraba ser hétero hasta la médula. En una ciudad donde el flamenco llora por amores imposibles pero nadie se atreve a vivirlos. Pensé que Granada me salvaría. Llegué aquí hace 2 años. Huyendo de un Madrid asfixiante donde mi familia me había etiquetado como el raro desde que, a los 16, me pillaron besando a un chico en el Parque del Retiro. Mi madre, con su rosario en la mano y lágrimas que fingía por piedad, me dijo, Dios te perdonará si lo intentas. Hugo. Pero no nos avergüences. Mi padre. Un taxista curtido que olía a tabaco y a cerveza Mao. Simplemente apartó la mirada. Como si yo fuera una mancha en su camisa impecable. Así que empaqué mi vida en una mochila raída y bajé en la estación de Granada. Atraído por el rumor de sus calles laberínticas. Donde el albayzín susurra secretos a la Alhambra y la gente vive con una pasión que parece desafiar las normas. Quería reinventarme, un estudiante de filología hispánica en la Universidad de Granada. Viviendo en un piso compartido en el barrio de San Antón. Con vistas a la catedral que por las noches se ilumina como un sueño barroco. Pero el destino. Ese cabrón con sentido del humor negro. Me puso a Martín como compañero de cuarto. Martín era todo lo que yo no era, alto. Con el cuerpo de un torero en retiro. Piel morena por horas interminables pateando un balón en los campos de la Chana. Y una risa que retumbaba como truenos en Sierra Nevada. Venía de un pueblo en las afueras de Jaén. Donde los olivos se extienden como promesas secas y los hombres resuelven todo con un olé y un abrazo que nunca cruza la línea. Estudiaba educación física. Soñando con ser entrenador de fútbol juvenil. Y hablaba de chicas con esa convicción machista que en Granada se disfraza de encanto andaluz. Las tías son complicadas. Hugo. Pero una buena ración de paella y un beso en el Sacromonte las arregla todo. Al principio. Lo odiaba por eso. Odiaba como su colonia barata. Esa mezcla de sándalo y sudor. Impregnaba el aire del piso. Como sus calcetines tirados en el salón me recordaban que compartíamos no solo paredes, sino un espacio que se sentía cada vez más como una jaula. Pero luego, en las noches de insomnio, cuando el calor del verano granadino nos obligaba a dormir con las ventanas abiertas al rumor de las fuentes moriscas, empecé a notarlo, la curva de su cuello cuando se estiraba en la cama de al lado. El roce accidental de su pierna contra la mía en el sofá raído del salón. La forma en que su voz grave se quebraba al hablar de su ex. Esa tal Laura de Málaga que lo dejó por un maricón, sus palabras. No las mías, y como eso lo hacía parecer vulnerable. Humano. Alcanzable. Mi secreto creció como una enredadera en las paredes encaladas del albayzín, al principio. Solo miradas robadas mientras cocinábamos tortilla en la cocina diminuta. Yo pelando patatas y él contando chistes sobre el derbi contra el Betis. Luego. Fantasías que me despertaban sudado. Con el corazón latiendo como un tambor en una procesión de Semana Santa. Intenté combatirlo, salí con un chico de la facultad.
Un catalán flaco llamado Pablo que me besaba con urgencia en los bares de la Plaza Nueva. Pero su boca sabía a menta artificial y no a la cerveza Alhambra que Martín bebía directamente de la botella. Pablo era fácil. Predecible, Martín era un incendio. ¿Y en el piso? Todo se complicaba. Compartíamos el baño minúsculo, donde una vez lo vi salir de la ducha con una toalla baja en las caderas. Gotas de agua trazando ríos por su pecho velludo. Y tuve que morderme el labio hasta sangrar para no caer de rodillas. Él bromeaba: «Ey, Hugo, no seas marica. Pásame el jabón». Y yo reía. Pero por dentro me desgarraba. Porque cada palabra era un recordatorio de la brecha entre nosotros, él. El hétero de manual. Con pósters de Cristiano Ronaldo y camisetas del Real Madrid pegadas en su media pared, yo. El que coleccionaba libros de Lorca en secreto. Sabiendo que el poeta granadino había muerto por amar como yo amaba. La convivencia se volvió un baile precario sobre el filo de una navaja. Martín traía chicas a casa los fines de semana, nada serio. Solo una noche de fiesta, decía. Y yo me encerraba en mi habitación fingiendo estudiar, oyendo los gemidos ahogados a través de la pared fina como papel de fumar. Me odiaba por escucharlo. Por imaginarme en su lugar. Por el nudo en el estómago que me hacía vomitar en el váter a las 3 de la mañana. Pero también lo necesitaba, sus mañanas de café fuerte en la plaza de Beiber Rambla, donde me arrastraba a desayunar churros y me contaba sueños absurdos de ganar la Champions con un equipo de perdedores. Tú y yo contra el mundo. Hugo, decía, dándome una palmada en la espalda que me quemaba como hierro al rojo. Y yo asentía, tragándome las palabras que ardían en mi garganta: Martín. ¿Y si el mundo no es el problema, sino lo que sentimos el uno por el otro? Pero nunca las dije. En Granada, la ciudad de los suspiros, el silencio es el arma más afilada. Un día de octubre, cuando las hojas de los plátanos en el Paseo de los Tristes empezaban a teñirse de oro, todo cambió un poco. Martín había perdido un partido importante. Y llegó al piso hecho una furia, tirando la mochila contra la pared con un estruendo que hizo temblar los platos en la alacena. Joder. Hugo. Esos cabrones del equipo B me han jodido vivo. Dicen que soy blando. Que no tengo huevos. Se dejó caer en el sofá, con la cabeza entre las manos. Y por primera vez lo vi romperse, lágrimas silenciosas que surcaban su rostro como grietas en la fachada de la catedral. Me senté a su lado, vacilante, y puse una mano en su hombro. Su piel estaba caliente, vibrante. Y por un segundo el tiempo se detuvo. No eres blando, Martín. Eres el más fuerte que conozco. Él levantó la vista. Y en sus ojos había algo nuevo: gratitud. Quizás. O el principio de una grieta en su armadura hétero. Me abrazó entonces. Un abrazo torpe y andaluz. De esos que duran demasiado para ser solo amistad. Olía a tierra mojada y a rabia contenida. Y cuando se separó, su mano se demoró en mi brazo un latido de más. Esa noche no traje a Pablo a casa. Dormí con el corazón en llamas, preguntándome si el fuego que yo avivaba no estaba empezando a consumirlo a él también. Pero el alivio duró poco. La semana siguiente, Martín empezó a salir con una chica nueva. Una andaluza de curvas generosas llamada Carmen, que estudiaba bellas artes y pintaba murales eróticos en los muros del Realejo. La trajo al piso por primera vez un viernes por la noche.
Y el aire se llenó de su perfume dulzón a jazmín, que ahogaba el olor familiar de Martín. Cenamos los tres, yo forzando sonrisas mientras cortaba el jamón en lonchas demasiado finas. Y Carmen charlaba animadamente sobre Gaudí y las cuevas del Sacromonte. Pero yo solo veía cómo Martín la tocaba, la mano en su rodilla bajo la mesa. La risa que le dedicaba solo a ella. Me excusé temprano, alegando un examen. Y me encerré en mi habitación con una botella de vino tinto de la Alpujarra. Bebí hasta que el mundo se volvió borroso. Y entonces, en un arrebato que ahora me avergüenza, escribí una nota en un papel arrugado: Martín, no soy tu hermano. Te quiero de otra manera. Quémala si quieres. La dejé en su mesita de noche. Un acto de cobardía disfrazado de valentía. Y me arrepentí al instante. Pero el vino no miente. Y el corazón menos aún. A la mañana siguiente, el piso estaba en silencio mortal. Carmen se había ido temprano. Y Martín no estaba en la cocina. Su puerta entreabierta dejaba ver la cama deshecha. Y sobre ella, mi nota hecha trizas, esparcidas como confeti de una fiesta fallida. No dijo nada durante días. Me evitaba en los pasillos estrechos. Respondía con monosílabos a mis intentos de conversación. Y cuando nos cruzábamos en el baño, su mirada era un muro de hielo. Yo me hundía más, dejaba de comer. Perdía horas en la biblioteca de la facultad mirando páginas que no leía. Paseando solo por el mirador de San Nicolás donde las parejas heterosexuales se besaban con la Alhambra de fondo. Recordándome mi soledad. Pensé en mudarme. En volver a Madrid y enfrentar a mi familia con la verdad. Pero Granada me tenía atrapado, sus olores a azahar y a jazmín de noche. Sus murmullos de guitarra flamenca que prometían redención. Y Martín. Martín era mi redención y mi ruina. Los días se volvieron un ritual de evasión. Como un tango mal bailado en las tabernas del Campo del Príncipe. Martín salía temprano para entrenar. Regresaba tarde con el olor a cerveza y a humo de cigarrillos compartidos en los bares de la Plaza de Toros. Y yo me convertía en un fantasma en mi propio piso, cocinaba porciones para uno. Lavaba su ropa en silencio como una penitencia. Y por las noches me acurrucaba en la cama escuchando el eco de sus pasos en el salón. No hablábamos del papel hecho trizas. Pero su presencia se sentía como una herida abierta, cada vez que se cambiaba de camisa delante de mí. Exponiendo el tatuaje de un toro rampante en su omóplato por mi abuelo. El viejo era un matador de pacotilla. Yo apartaba la vista. Pero no antes de que el calor me subiera por el cuello. Él lo notaba. Lo juro, lo veía en la forma en que se demoraba. Como probando los límites de mi silencio. O en cómo me lanzaba pullas disfrazadas de bromas: Hugo. ¿Sigues con ese catalán? No me digas que te ha dejado por un torero de verdad. Reía. Pero su risa sonaba hueca. Como el eco en las cuevas gypsy del Sacromonte. Intenté reconstruir mi vida fuera del piso. Me inscribí en un taller de escritura en la Casa de la Cultura de Zairín. Donde un grupo de artistas marginados, pintores con manos manchadas de óleo, poetas con ojos hundidos por noches de absenta, compartían confesiones bajo la luz tenue de lámparas morunas. Allí conocí a Javier. Un granadino de pura cepa. Con barba desaliñada y un acento que arrastraba las eses como grava en el darro. Era abiertamente gay. Sin dramas ni disculpas. Y me invitaba a tapas en el bar Los Diamantes. Donde los langostinos fritos crujían como promesas de normalidad. La vida es demasiado corta para esconderse. Hugo, me decía mientras me pasaba un vaso de manzanilla. Sus dedos rozando los míos con intencionalidad.
Al principio. Me resistí, besarlo en su piso cerca de la puerta de Elvira era como traicionar un juramento sagrado. Su cuerpo era suave, sin la aspereza de Martín. Y sus besos sabían a sal y a libertad. Pero mi mente volvía siempre al compañero de cuarto, imaginaba su rechazo. Su risa burlona. Y el placer se convertía en culpa. Javier lo notaba. Estás enamorado de un imposible. ¿Verdad? Déjalo ir. Coño. O te consumirá. Pero dejar ir no era tan fácil en Granada, donde las murallas invisibles de la tradición se entretejen con el jazmín trepador. Mi familia llamaba cada domingo. Mi madre con su voz temblorosa fingiendo preocupación, ¿estás comiendo bien? ¿Hijo? ¿Has conocido a una chica maja? Yo mentía. Hablando de exámenes y de la Alhambra nevada en invierno. Pero el peso de la omisión me aplastaba como las losas del pavimento en la carrera del Darro. Una vez. En un arranque de honestidad etílica después de una juerga en las cuevas flamencas. Le confesé a mi hermana menor por teléfono, mamá. No soy como vosotros. Amo a hombres. Hubo un silencio largo, roto solo por el zumbido de la línea. Y luego, Hugo. No digas tonterías. Reza un poco. Y verás qué pasa. Colgué. Con lágrimas que no lloré. Y salí a caminar bajo la lluvia fina que lavaba las calles de pecado acumulado. Martín. Mientras tanto, profundizaba su propia farsa. Carmen se convirtió en fija, cenas románticas en el restaurante Arrayanes. Con vistas a los jardines del Generalife. Donde él le susurraba promesas que yo oía a través de las paredes. Una noche. Regresaron borrachos de una boda en los Jardines del Triunfo. Y sus risas se convirtieron en jadeos que me perforaban el cráneo. Me puse los auriculares. Con música de Camarón de la Isla a todo volumen, La Ley del Embudo. Volando voy. Pero no bastaba. Me levanté. Furioso. Y salí al balcón. Donde el viento frío de la sierra me azotaba la cara. Abajo. Las luces de Granada parpadeaban como estrellas caídas. Y por un momento deseé saltar. No para morir, sino para volar lejos de esta cárcel de carne y deseo. Al amanecer. Cuando Martín salió al salón con ojeras y una sonrisa satisfecha. Me encontró allí. Acurrucado en una silla. Con el cigarrillo consumido entre los dedos. ¿Todo bien? ¿Socio? Preguntó. Y su voz era casi tierna. Asentí. Tragando el nudo en la garganta. Todo perfecto. Mentí. Y en ese momento odié mi cobardía más que nunca. La tensión se acumulaba como nieve en las cumbres de la Sierra Nevada, inofensiva al principio. Pero lista para derrumbarse en avalancha. Martín empezó a contarme cosas que antes reservaba para sus colegas del equipo, inseguridades sobre su futuro. El miedo a no ser suficiente hombre para su padre. Un jornalero que esperaba nietos y no un hijo con dudas. A veces me miro al espejo y no sé quién coño soy. Hugo. ¿Tú lo sabes? Sus palabras eran un anzuelo. Y yo mordía. Contándole pedazos de mi alma, la soledad de Madrid. El rechazo familiar. El anhelo de un amor que no doliera. Nuestras conversaciones se extendían hasta la madrugada en la cocina. Con tazas de chocolate caliente y el aroma a canela flotando como incienso. Una vez. Su rodilla rozó la mía bajo la mesa. Y ninguno se apartó. El aire se cargó de electricidad. Como antes de una tormenta en el Genil.
Y por un segundo creí ver en sus ojos el mismo hambre que me devoraba. Pero entonces sonó su teléfono, Carmen. Siempre Carmen. Y el momento se evaporó como humo. El dolo empezó a filtrarse en lo cotidiano. Dejaba de lado mis clases, acumulando faltas que el profesor de literatura medieval notaba con ceños fruncidos. ¿Dónde está el Hugo apasionado por el romancero? Paseaba solo por el Realejo, donde los murales queer pintados a escondidas me susurraban: sé tú mismo. Pero el miedo era más fuerte. Javier me presionaba: ven a vivir conmigo. Déjate de dramas. Pero no podía. Martín era mi droga. Mi vicio andaluz. Una tarde de noviembre, cuando el viento del levante azotaba las persianas, lo pillé mirándome en el espejo del baño mientras me afeitaba. Nuestros reflejos se cruzaron. Y en el suyo vi algo roto: curiosidad. Quizás deseo reprimido. O solo lástima. Eres guapo, Hugo, murmuró. Y salió sin más. Esas palabras me persiguieron como un fantasma. ¿Era una confesión velada? ¿O solo piedad hétero por el marica del piso? La brecha se ensanchó en Navidad. Martín se fue a Jaén con Carmen. Y el piso se vació como un cascarón. Me quedé solo, decorando un árbol diminuto con bolas rojas que compré en el mercado de San Agustín, bebiendo anís del mono hasta que las luces de la Alhambra bailaban en mi visión. Llamé a mi familia. Pero la conversación fue un monólogo de reproches velados. Vuelve a casa, Hugo. Aquí te necesitamos. Colgué y lloré por primera vez en meses. No por ellos, sino por lo que nunca tendría con Martín. Cuando regresó en Reyes, bronceado y con regalos absurdos, una bufanda de lana para mí, para que no pases frío en tus paseos solitarios. El silencio entre nosotros era ensordecedor. Cenamos gazpacho frío y perdices en escabeche. Pero las palabras se atascaban como espinas. Esa noche oí su voz al teléfono. Discutiendo con Carmen, no. Joder. No es eso. Hugo es solo un amigo. Solo un amigo. Las palabras me taladraron. Y me encerré en el baño, cortándome el pelo con tijeras romas hasta que el lavabo se llenó de mechones negros como promesas rotas. El año nuevo trajo una tregua frágil. Fuimos a ver los fuegos artificiales en la Plaza del Carmen, hombro con hombro entre la multitud ebria. Y por un instante fingimos normalidad, él gritando «¡Viva Granada!», yo riendo con la garganta seca. Pero al volver, en el ascensor atestado, su cuerpo presionado contra el mío por el gentío, sentí su aliento en mi nuca, caliente y errático. El deseo me golpeó como un mazazo. Y tuve que morderme el interior de la mejilla para no girarme y besarlo allí mismo, ante los vecinos indiferentes. Llegamos al piso. Y él se quedó en el umbral de mi puerta, con las manos en los bolsillos. Buenas noches, Hugo. Gracias por la compañía. Su voz era ronca. Y en la penumbra, juraría que vi sus pupilas dilatadas. Cerró su puerta. Pero yo no dormí. El deseo se convirtió en rabia. Y la rabia en un plan suicida: confrontarlo. O huir para siempre. La primavera irrumpió en Granada como un amante impaciente, azahares explotando en las ramas del parque de la Alameda. Vientos cálidos del sur que traían ecos de flamenco desde las ventas de las afueras. Y un sol que doraba las tejas del Albaicín hasta hacerlas brillar como oro viejo. Pero en nuestro piso,
El calor no era solo climático, era un horno lento que cocía mi alma a fuego bajo. Martín y Carmen se consolidaban, salidas al cine Albaicín. Picnics en los jardines del Alcázar Genil donde él le leía poemas de Machado que yo le había prestado irónico. ¿No? Y noches que se extendían hasta el alba con susurros que me llegaban como puñaladas amortiguadas. Yo los veía partir los sábados. Él con su camisa ajustada que marcaba los músculos de sus brazos. Ella colgando de su cuello como una enredadera parásita. Y me quedaba solo con el vacío del salón. Limpiando migas de pan que no eran mías. Regando las macetas de geranios en el balcón que se marchitaban como mis esperanzas. Javier se convirtió en mi salvavidas precario. Nos veíamos en cafeterías ocultas del Zocodover, donde el aroma a café solo y a torrijas quemadas disimulaba nuestras conversaciones crudas. Estás dejando que te destruya. Hugo. Ese tío no vale la pena si no te ve. Tenía razón. Pero el corazón no obedece a la lógica, late a su propio ritmo gitano. Errático y apasionado. Intenté corresponder, una noche lo invité a casa. Cuando Martín estaba en un torneo en Motril. Cenamos paella improvisada, arroz socarrat y gambas frescas del mercado de San Antón. Y terminamos en mi cama. Sus manos explorando mi cuerpo con la ternura de quien conoce el mapa de las heridas. Fue bueno. Liberador incluso, su gemido al correrse fue un bálsamo temporal. Pero al amanecer. Mientras él dormía. Miré el techo agrietado y pensé en Martín, en cómo su risa llenaría ese espacio vacío. En cómo su peso en la cama sería un ancla en lugar de un puente temporal. Javier se despertó. Me besó la frente y dijo, no es amor. Hugo. Es costumbre. ¿Se fue? Y yo me quedé con el olor a su colonia. Que no era la de Martín. Y un vacío más hondo. El rechazo familiar se sumó al cóctel de veneno. Mi madre vino de visita en Pascua. Trayendo dulces de conventos madrileños y un crucifijo que colgó en la pared del salón sin preguntar. Martín la encantó de inmediato, señora. Pruebe este salmorejo. Hugo lo hace de muerte. Y ella lo miró como a un hijo pródigo. Cenamos los tres en la terraza. Con vistas al atardecer que teñía la Alhambra de púrpura. Y el tema salió inevitable, ¿y tú? Martín. ¿Tienes novia? Una chica de pueblo. ¿Fuerte? Para criar una familia. Él sonrió. Ruborizado. Y habló de Carmen con detalles que me revolvieron el estómago. Mi madre se volvió a mí, ¿y tú? Hijo. ¿Nada? No seas exigente. Que los años pasan. Quise gritar, mamá. Amo a hombres. Y el que amo está a 2 metros. Fingiendo ser lo que no es. Pero tragué saliva y mentí, estoy bien solo. Esa noche. Después de que ella se fuera al hotel. Martín me encontró en la cocina. Lavando platos con furia. Tu madre es un encanto. Deberías contarle todo. Hugo. La familia es sagrada. Su mano en mi hombro fue como una descarga, la aparté bruscamente. No todo el mundo entiende. Martín. No todo el mundo perdona. Él se quedó callado. Y por primera vez vi duda en su rostro, duda sobre mí. ¿O sobre él mismo? Las grietas en su fachada hétero empezaron a aparecer como fisuras en el yeso de las casas nazaríes. Una tarde de tormenta. Cuando el cielo sobre la Sabica se oscureció como un mal presagio. Martín regresó empapado de un entrenamiento cancelado. Se quitó la camiseta en el salón, revelando su torso reluciente de lluvia.
Y se dejó caer a mi lado en el sofá. Joder. Qué asco de tiempo. Me recuerda cuando era crío y mi viejo me pegaba por no ser lo suficientemente hombre. Las palabras salieron de golpe. Un torrente que no paró, abusos emocionales. Presiones para ser el hijo perfecto. La máscara que llevaba desde los 12 años para no defraudar. Yo escuché. Con el corazón en un puño. ¿Y cuando terminó? Con la voz quebrada. Le abracé. Fue instintivo. Un abrazo de hermanos al principio. Pero su cuerpo se tensó y luego se relajó contra el mío. Su cabeza en mi hombro. Húmeda de lluvia y lágrimas. Gracias. Hugo. Eres el único que me escucha de verdad. Nos quedamos así minutos. El trueno retumbando fuera como un corazón compartido. Y sentí su aliento acelerado en mi cuello. El deseo me invadió. Pero lo contuve, esta vez. Era su vulnerabilidad la que importaba. Cuando se apartó. Sus ojos evitaron los míos. Y murmuró, no le digas a nadie esto. Suena a mariconada. Ese abrazo abrió una puerta entreabierta. Pero la cruzamos con pies de plomo. Nuestras rutinas se tiñeron de intimidad prohibida, mañanas compartiendo el desayuno en silencio. Él con su café con leche y yo con mi té verde. Piernas rozándose bajo la mesa sin disculpas, noches de cine en el sofá. Con películas de Almodóvar que elegía yo todo sobre mi madre. Con sus dramas queer que él fingía ignorar. Su cabeza apoyada casualmente en mi hombro durante las escenas emotivas. Carmen notaba algo, sus visitas se espaciaron. Y una vez la oí discutir por teléfono, Martín. ¿Qué pasa contigo? Estás distante. Como si tuvieras un secreto. Él lo negaba. Pero yo veía las ojeras. El modo en que se emborrachaba más. Pateando botellas vacías por el salón como si quisiera patear sus demonios. Una noche de mayo. Durante la Feria de las Flores en el Parque de las Ciencias. Volvimos borrachos de una caseta improvisada. Con el olor a jazmín y a vino moscatel pegado a la piel. Tropezamos en el pasillo. Riendo. Y de pronto sus labios rozaron mi mejilla en un beso torpe de buenas noches. Fue eléctrico. Un roce que duró un segundo eterno. Y él se apartó como si se hubiera quemado. ¿Perdón? ¿Hugo? Demasiado vino. Pero sus ojos decían otra cosa, pánico. Deseo. Negación. La negación lo devoraba. Empezó a evitarme de nuevo, salidas con el equipo de fútbol hasta altas horas. Excusas para no cenar juntos. Y cuando nos cruzábamos. Su mirada era un escudo. Yo sufría en silencio. Caminando horas por el río Genil. Donde los sauces llorones reflejaban mi estado. Javier me abandonó, no puedo competir con un fantasma. Hugo. Cuídate. Solo. Me hundí en la rutina autodestructiva, noches de masturbación febril pensando en ese beso fantasma. Días de apatía en la universidad donde mis ensayos sobre el exilio de Lorca salían impregnados de amargura personal. El poeta amó en secreto y pagó con la vida. Escribí. Y el profesor lo alabó por su profundidad emocional. Si supiera. El punto de no retorno llegó en junio. Con el calor sofocante que hace que Granada huela a tierra caliente y a promesas rotas. Martín rompió con Carmen en una pelea que oía a medias, gritos sobre falta de compromiso. Lágrimas que él ahogó en cervezas en el bar de abajo. Esa noche. Subió a mi habitación primera vez en meses y se sentó en el borde de la cama. Con las manos temblando.
Hugo. ¿Qué soy yo? Dime la verdad. Su voz era un susurro roto. Y en sus ojos vi el abismo, el hétero cuestionándose. El amigo buscando salvación en mí. Le hablé entonces. Con palabras que había ensayado en silencio, eres un hombre. Martín. Uno que siente más de lo que admite. Y está bien. No hay vergüenza en eso. Me miró. Y por un instante creí que se rompería. Que caería en mis brazos y admitiríamos lo inevitable. Pero en cambio. Se levantó. Murmuró gracias y salió. Cerrando la puerta con gentileza. Esa noche. No dormí. Sabía que el dique se agrietaba. Y cuando estallara. Nos arrastraría a ambos. El verano de 2025 cayó sobre Granada como una losa de calor implacable, convirtiendo las calles del Albaicín en hornos donde el aire ondulaba como un espejismo. Las fuentes del Darro gorgoteaban agua tibia. Los turistas se agolpaban en la Plaza Nueva buscando sombra bajo parasoles raídos. Y en nuestro piso. El ventilador zumbaba inútilmente contra la humedad pegajosa que hacía que la piel se pegara a la ropa. Martín se había encerrado en sí mismo después de esa noche en mi habitación, entrenamientos dobles. Noches fuera con el equipo en las discotecas del Zaidín, donde la música tecno ahogaba sus dudas. Y regresos a las tantas con el aliento a ron y a arrepentimiento. Yo lo esperaba despierto, fingiendo leer en el salón. Pero en realidad contando los minutos hasta que su llave raspara la cerradura. Cuando entraba, lo saludaba con un buenas neutro. Y él respondía con un gruñido, dirigiéndose directo a la ducha. Oía el agua correr, imaginando su cuerpo desnudo bajo el chorro. Jabón deslizándose por curvas que yo había memorizado en secreto. Y el deseo se mezclaba con una rabia sorda. ¿Por qué no hablaba? ¿Por qué no enfrentábamos esto de una puta vez? La universidad terminó en un borrón de exámenes y noches en vela. Y con las vacaciones llegó el vacío. Mis compañeros de piso, había otros dos. Un par de Erasmus holandeses que vivían en una burbuja de cerveza y fiestas se fueron a sus países, dejando el piso en un silencio opresivo roto solo por el zumbido de los grillos en el balcón. Martín y yo nos convertimos en náufragos en nuestra propia isla. Desayunos mudos con el sol filtrándose por las persianas. Tardes de siesta donde su ronquido al lado me taladraba el sueño. Y cenas improvisadas de ensaladilla rusa que preparaba yo, servidas en platos desparejados sobre la mesa coja. Intenté romper el hielo. ¿Quieres ver el partido del Madrid esta noche? Pongo unas tapas. Él asentía, pero durante el juego sus ojos vagaban, perdidos en la pantalla o en mí. Y en los comerciales se levantaba para echar un meao que duraba eternidades. Una vez, durante un penalti fallado, su puño golpeó el brazo del sofá, tan cerca de mi pierna que sentí el aire desplazado. ¡Hostia! ¡Qué mierda! ¿Ves? Siempre fallamos en lo importante. Sus palabras eran un código. Y yo respondí, no siempre. Martín. A veces solo hay que atreverse a tirar. Me miró entonces, con una intensidad que me secó la boca. Pero el pitido del final del partido lo rompió todo. La avalancha empezó con una llamada. Era su padre. Desde Jaén. Exigiendo que volviera al pueblo para la vendimia. ¿Eres hombre o qué? ¿Martín? Deja las tonterías de Granada y ven a ayudar. Colgó con el teléfono temblando en la mano. Y por primera vez desde la ruptura con Carmen, lo vi desmoronarse de verdad. Se sirvió un vaso de whisky robado de mi reserva secreta y se sentó en el suelo del salón.
Con la espalda contra la pared encalada. Me ahoga. Hugo. Todo, el equipo. La familia. Esta puta ciudad que me hace sentir. Equivocado. Las palabras brotaron como un río desbordado, confesiones de dudas desde la adolescencia. Besos torpes con un compañero de equipo en un vestuario húmedo que atribuyó al calor del momento. La presión de ser el macho alfa que su padre idolatraba. Yo me arrodillé a su lado. Con el corazón latiendo como un bombo en una bulería. Y tomé su mano. Estaba fría. Sudorosa. Pero no la retiró. No estás equivocado. Martín. Estás vivo. Y eso asusta. Pero es real. Nuestros rostros se acercaron. El aliento mezclándose en el espacio cargado de ozono post-tormenta emocional. Y entonces sucedió, sus labios rozaron los míos. Un beso tentativo. Salado de lágrimas y de whisky. Que se profundizó en segundos en un hambre voraz. El mundo se redujo a esa habitación, su boca explorando la mía con una urgencia que rayaba en la violencia. Manos que me arrancaban la camiseta con tirones desesperados. Cuerpos chocando contra el suelo en un enredo de extremidades y jadeos. Martín era fuego puro, mordía mi cuello como reclamando territorio. Sus caderas presionando contra las mías con una fuerza que me dejaba moretones. Y yo respondía con igual ferocidad. Clavando uñas en su espalda. Saboreando el sudor que sabía a victoria amarga. Hugo. Joder. Hugo. Gruñía contra mi piel. Y cada sílaba era una absolución. Nos movimos al dormitorio, el suyo. Con sus pósters de fútbol ahora testigos mudos. Donde el colchón crujió bajo nuestro peso como un secreto compartido. Fue crudo. Sin preliminares románticos, penetración rápida. Dolorida al principio, pero que se disolvió en éxtasis. Sus gemidos ahogados contra mi hombro para no alertar a los vecinos. Cuando terminó. Con un espasmo que lo dejó temblando. Se derrumbó sobre mí. Y por un momento fuimos dos almas rotas soldadas en el calor de Granada. Pero el amanecer trae claridad. Y con ella. El pánico. Despertó antes que yo. Y cuando abrí los ojos. Ya no estaba en la cama. Oí el agua de la ducha. Y luego su voz en el salón. Hablando por teléfono en susurros furiosos. Me vestí a toda prisa. Con el cuerpo dolorido como después de una paliza. Y salí. Estaba de espaldas. Con el móvil pegado a la oreja, papá. No. No es eso. Solo un desliz. Coño. Soy normal. ¿Vale? Colgó y se volvió. Viéndome en el umbral. Su rostro era una máscara de horror, ojos enrojecidos. Labios hinchados por nuestros besos. Y una palidez que lo hacía parecer un fantasma en la luz matutina. Hugo. Anoche. Fue un error. El alcohol. El estrés. No soy. No puedo ser. Las palabras me golpearon como bofetadas. Error. Alcohol. No soy. Me quedé paralizado. Con el corazón hundiéndose en un pozo sin fondo. Un error. Martín. Eso fue real. Lo sentí en cada fibra. Él negó con la cabeza. Retrocediendo hasta chocar con la pared. No. Joder. Soy hetero. Siempre lo he sido. Esto no cambia nada.
Salió entonces, dando un portazo que resonó como un veredicto. Y yo me dejé caer al suelo, donde las lágrimas vinieron por fin, calientes y saladas, mezclándose con el olor a sexo que aún impregnaba el aire. El día se volvió una niebla de incredulidad. Martín no regresó hasta la noche. Y cuando lo hizo, traía una bolsa de supermercado con cervezas y una pizza fría, como ofreciendo una tregua banal. Cenamos en silencio, el televisor zumbando con un partido irrelevante. Y después se encerró en su habitación. Yo vagué por el piso como un sonámbulo, tocando los lugares donde habíamos estado, el sofá donde empezó el beso, la puerta de su cuarto que aún vibraba con su cierre. No dormí, en cambio. Escribí en mi diario un cuaderno raído con tapas de cuero granadino, todo, el sabor de su boca, el peso de su cuerpo, el vacío que dejó. Me ha roto. Pero al menos me tocó. Garabateé. Y las palabras eran un consuelo pírrico. Los días siguientes fueron un limbo de negación mutua. Él fingía normalidad: ¿quieres que traiga aceitunas del mercado? Y yo respondía mecánicamente. Pero el aire entre nosotros crujía de electricidad no resuelta. Una noche, lo pillé mirándome mientras dormía en el sofá. Había evitado mi cama por vergüenza. Sus ojos oscuros fijos en mi rostro con una mezcla de ternura y repulsión. Se apartó cuando lo confronté: solo comprobaba si respirabas. ¿Idiot? Pero mentía, lo veía en el rubor que le subía por el cuello. El secreto nos pudría por dentro, yo comiendo poco y perdiendo peso hasta que mis pantalones colgaban holgados, él bebiendo más, con moretones frescos de entrenamientos que parecían castigos autoimpuestos. El turning point llegó una semana después. En una noche de insomnio abrasadora. Oí sollozos a través de la pared, suaves al principio, luego guturales, como un animal herido. Me levanté, descalzo sobre el azulejo frío, y llamé a su puerta. Martín. ¿Estás bien? Silencio. Y luego, entra. Lo encontré sentado en la cama, con la luz de la luna filtrándose por la ventana abierta, iluminando su torso desnudo surcado de sombras. No puedo dormir. Hugo. Pienso en nosotros. En lo que hice. ¿Qué soy? Su voz se quebró. Y se cubrió la cara con las manos. Me senté a su lado, con el pulso acelerado. Y tomé su mano de nuevo. Eres tú, Martín. Y eso basta. Lo abracé. Y esta vez no hubo beso, solo llanto compartido. Cuerpos temblando en la oscuridad. Pero al amanecer, cuando desperté con su brazo alrededor de mi cintura, él ya se había ido. En su mesita. Una nota: lo siento. Necesito tiempo. No me odies. El papel tembló en mi mano. Y supe que el dique había reventado, ahora venía la inundación. La inundación llegó como un río desbordado en las ramblas del Genil, rápida, destructiva, arrastrando todo a su paso sin piedad. Martín desapareció 2 días enteros, teléfono apagado, mochila y llaves ausentes. Y el piso se convirtió en una tumba silenciosa donde cada sombra me recordaba su ausencia. Llamé a sus amigos del equipo, que respondían con evasivas: está en el campo, entrenando duro. Ya sabes cómo es. Pero yo sabía: estaba huyendo, lamiendo sus heridas en algún bar de carretera entre Granada y Jaén.
Con una cerveza en la mano y el eco de mi nombre en la cabeza. Yo no comía, vagaba por las calles al anochecer, subiendo los empinados cuestos del Albaicín hasta el mirador de San Nicolás, donde las parejas se besaban con la Alhambra de fondo como testigo indiferente. Me sentaba en un banco de piedra, fumando cigarrillos negros que me raspaban la garganta. Y lloraba sin vergüenza, por el beso que prometía redención. Por el abrazo que se evaporó al alba. Por el amor que había sido real solo en la oscuridad. Regresó la tercera noche, con el sol poniéndose como una herida abierta sobre la Sierra Nevada. Oí la llave en la cerradura y salí del dormitorio, con el corazón en la garganta. Entró sin mirarme, oliendo a polvo de olivar y a sudor rancio. Dejó la mochila en el suelo con un tut sordo y se dirigió al baño. Martín. ¿Espera? Mi voz salió ronca, suplicante. Él se detuvo, con la mano en el pomo. Y por fin me miró, ojeras profundas como surcos en tierra árida. Barba de 3 días que lo hacía mayor. Vulnerable. No puedo. Hugo. Hablemos mañana. Pero no hubo mañana, el dique se rompió allí. En el pasillo estrecho donde el aire se espesaba con nuestro aliento compartido. No. Joder. Hablemos ahora. ¿Qué fue eso? ¿Un experimento? ¿Una noche de borrachera para tu currículum hetero? Las palabras salían como veneno. Años de silencio condensados en acusaciones afiladas. Él se volvió. Furioso. Y por primera vez vi lágrimas en sus ojos castaños. No lo entiendes. Tengo miedo. Coño. Miedo de lo que significa. De lo que dirá mi familia. El equipo. Todo el puto mundo. Tú lo llevas fácil. Siendo gay desde siempre. Pero yo. Yo soy el tío normal. El que no falla. Sus palabras me incendiaron. ¿Fácil? ¿Crees que es fácil esconderse cada día? ¿Martín? Fingir sonrisas cuando te follas a Carmen. Tragar el nudo cada vez que me tocas, por accidente. Te amo. ¿Ella? Te amo desde el primer día que pisaste este piso. Y anoche lo sentí recíproco. No me digas que fue un error. Porque si lo fue. Mátame ahora mismo. Grité, con la voz quebrándose como cristal bajo el tacón de un bailarín flamenco. Y él retrocedió como si lo hubiera abofeteado. Pero no huyó, en cambio. Se acercó, invadiendo mi espacio con su calor. Su olor a tierra y a hombre. Hugo. No sé qué siento. Es confuso. Joder. Contigo es diferente. ¿Real? Pero no puedo ser lo que quieres. Sus manos temblaron al tocar mis brazos. Y yo las aparté. No con rabia, sino con una tristeza que me vaciaba las venas. No quiero cambiarte. Solo quiero que seas honesto. Conmigo. Y contigo mismo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac de un reloj invisible en mi cabeza. Martín se deslizó por la pared hasta sentarse en el suelo, con las rodillas contra el pecho. Y yo me uní a él. 2 figuras rotas en el pasillo angosto. ¿Hablamos entonces? Horas enteras. Desentrañando el nudo, sus miedos a la castración social en un pueblo donde los gays son chiste de taberna. Mi rabia por ser el experimento en su crisis de identidad.
Los recuerdos compartidos que ahora teníamos de significado nuevo, el abrazo después del partido. El roce en el ascensor. Las miradas en la cocina que ya no eran inocentes. Te he deseado siempre. Hugo, admitió al fin. Con la voz un hilo. Desde que te vi pelando patatas con esa concentración tuya. Pero lo negaba. ¿Por qué? ¿Qué diría mi viejo? ¿Qué pensaría yo? Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y las sequé con el pulgar. Un gesto tierno que nos llevó a besarnos de nuevo, no con la urgencia de la noche anterior, sino con una lentitud exploratoria. Labios que se probaban como vinos de la Alpujarra. Manos que se deslizaban con permiso implícito. Nos amamos allí mismo. En el suelo del pasillo. Con la crudeza de quien ha tocado fondo y sube a la superficie jadeando. Sus besos eran fieros. Mordiscos en el hombro que marcaban territorio. Y yo respondí arqueándome contra él. Guías mis caderas con una autoridad que lo hacía gemir. Dime que me quieres. Exigí mientras lo penetraba. Lento al principio. Sintiendo su resistencia inicial disolverse en rendición. Te quiero. Hugo. Joder. Te quiero. Jadeó. Y esas palabras fueron mi clímax. Un estallido que nos dejó temblando. Sudorosos. Entrelazados como raíces en tierra fértil. Después. Nos arrastramos a mi cama. Donde el sueño nos tomó como una misericordia. Cuerpos pegados en un enredo pacífico. Pero el clímax no resuelve, expone. Al día siguiente. Martín se levantó temprano. Preparó café y se sentó en el borde de la cama. Con una expresión que era mitad paz. Mitad tormenta. Tenemos que hablar de esto en serio. Hugo. No puedo seguir así. Escondiéndome. Asentí. Sabiendo que el camino sería escabroso, contárselo a su familia. Enfrentar al equipo. Navegar la ciudad donde los rumores viajan más rápido que el viento del poniente. Pero por primera vez. Lo hicimos juntos, un paseo por el paseo de los tristes. Mano en mano ocultas en los bolsillos. Hablando de futuro, un piso solo para nosotros. Tal vez en el centro. Lejos de las sombras del pasado. Seré tu hombre. Hugo. No lo dudes. Sus palabras eran un juramento. Y yo las creí. Porque en sus ojos vi la verdad, el hétero había muerto. Y en su lugar nacía alguien nuevo. Alguien nuestro. Sin embargo, el mundo no espera redenciones fáciles. Esa tarde. En el entrenamiento. Un compañero lo confrontó, había visto moretones. Oído rumores de noche loca. Y Martín lo negó al principio. Pero el peso lo rompió. Volvió al piso pálido. Con un labio partido de un puñetazo accidental. Me preguntaron por ti. Dije que eras un amigo. Lo abracé. Pero el miedo en su voz era un presagio. Esa noche. Hicimos el amor con una ternura nueva. Explorando cuerpos como mapas desconocidos. Risas ahogadas entre besos que sabían a esperanza. Pero al amanecer. Recibí un mensaje de Javier, oí que tu compañero de piso está hablando mierda sobre ti en el bar. Cuídate. El estómago se me revolvió, el clímax había llegado. Pero con él. La tormenta. En el bar de la Plaza de las Pasiegas. Esa misma noche. Todo explotó. Martín había bebido. Y en su ebriedad soltó verdades a medias. Hugo es especial.
Más que un amigo. Los compañeros rieron al principio. Pero un bruto de Motril con tatuajes de cruces lo empujó. ¿Especial? ¿Te has follado al marica? Martín se encaró. Puños cerrados. Y la pelea estalló, sillas volcadas. Vasos rotos. Y yo llegando justo a tiempo para ver a Martín en el suelo. Sangrando de la nariz. Lo defendí. Gritando basta. Cabrones. Y por primera vez declaré, lo amo. Y él a mí. De all with it. El bar se congeló. Miradas de asco y curiosidad. Y Martín me miró desde el suelo con una mezcla de orgullo y terror. Salimos tambaleantes. Apoyándonos mutuamente. Y en el taxi de vuelta, un viejo Seat que olía a ambientador de pino, nos besamos con sangre en los labios. Un beso que sabía a victoria pírrica. El clímax no fue ruidoso, fue ese beso en el taxi. Bajo las luces parpadeantes de Granada. Donde dijimos adiós al silencio para siempre. No me sueltes. Hugo. Murmuró. Y yo respondí, nunca. Pero sabíamos que el precio vendría después. El huku de la tormenta se extendió como las secuelas de un incendio en las laderas secas de la Contraviesa, cenizas que fertilizan. Pero dejan cicatrices profundas que tardan años en borrarse. Al día siguiente de la pelea en el bar, Martín se despertó con el labio hinchado y un ojo morado que lo hacía parecer un boxeador fracasado en las carteleras del Foro de las Nieves. No se quejó, en cambio. Preparó huevos fritos con pimientos, su especialidad de Jaén, y los sirvió en la terraza, donde el sol de julio nos bañaba con una luz implacable que no permitía sombras para escondernos. Tenemos que contárselo a mi familia, dijo, masticando con cuidado para no abrir la herida. Asentí. Aunque el nudo en mi estómago era como las cuerdas de una guitarra flamenca tensa hasta romperse. Juntos. Martín. Como siempre. Pero siempre era una ilusión, el mundo exterior nos esperaba con colmillos afilados. Llamó a su padre esa tarde. Con el teléfono en altavoz para que yo oyera el veredicto. Papá. Tengo que decirte algo. Sobre mí. ¿Y Hugo? Silencio al otro lado. Roto por un carraspeo ronco, ¿qué pasa? ¿Hijo? ¿Problemas en la uni? Martín tragó saliva. Y su mano buscó la mía sobre la mesa. No. Soy gay. O bi. No sé. Pero amo a Hugo. Y él a mí. El silencio se estiró como una eternidad. Y entonces la voz del viejo estalló, ¿estás loco? ¿Qué coño dices? Ese maricón te ha lavado el cerebro. Vuelve a casa. Y arreglamos esto como hombres. Martín colgó. Pálido. Y se derrumbó en mis brazos. Sollozos que sacudían su cuerpo como temblores en la tierra andaluza. Me ha llamado maricón. ¿A mí? ¿Su hijo? Lo mecí. Susurrando tonterías sobre el tiempo que cura. Pero por dentro sangraba, su dolor era el mío. Multiplicado por cada rechazo que yo había vivido. La familia mía fue un eco predecible. Llamé a mi madre esa noche. Con Martín dormido a mi lado. Exhausto de llanto. Mamá. Tengo pareja. Se llama Martín. Pausa. Y luego, hijo. ¿Otro chico? Pensé que era una fase. Le conté todo del piso. El amor. ¿La pelea?
Y su respuesta fue un suspiro resignado: si te hace feliz. Pero reza. Hugo. Por los dos. No era aceptación. Pero era un paso, no el portazo de antaño. Sino una puerta entreabierta. Mi padre no habló, mi hermana me dio. Enviando un mensaje: sé valiente. Hermano. Granada es para los soñadores. Pequeñas victorias en un mar de derrotas. Martín pagó el precio primero. El equipo lo apartó: no podemos tener un maricón en el vestuario. ¿Distrae? Le dijeron en una reunión que olía a sudor y a homofobia rancia. Renunció antes de que lo echaran. Con dignidad que me hinchó el pecho de orgullo. Pero por las noches lo oía caminar en círculos. Fumando en el balcón con vistas a la catedral que ahora parecía juzgarlo. Buscó trabajo como monitor en un gimnasio del Zaidín. Pero los rumores de Granada, esa ciudad de chismes que viajan por el viento como polen, lo precedían. El hétero que se volvió loco por su compañero. Susurraban en los bares. Él lo encajaba con una sonrisa torcida: que hablen. Hugo. Al final. Solo nosotros sabemos la verdad. Pero yo veía las grietas, noches en que se despertaba sudando. Pesadillas de su padre escupiéndole en la cara. Y mañanas donde el espejo lo devolvía un extraño. Yo no salí indemne. Javier me bloqueó. Amigos de la facultad se distanciaron con excusas vagas: estás en esa fase rara. Y en la calle. Miradas curiosas se clavaban en nosotros cuando caminábamos de la mano por la plaza de Beiber Rambla. Él con su gorra de béisbol baja y yo fingiendo no notar los murmullos. Pero en el piso. Construíamos nuestro refugio, cenas a la luz de velas morunas. Donde él aprendía a cocinar gazpacho sin sal y yo le leía fragmentos de Poeta en Nueva York de Lorca. Su cabeza en mi regazo mientras el atardecer teñía las paredes de rojo sangre. Hacíamos el amor con una intimidad que borraba las heridas, lentos. Exploratorios. Riendo cuando sus torpezas chocaban con mi impaciencia. Gimiendo nombres como oraciones en una catedral vacía. Eres mi hogar. Hugo. Murmuraba contra mi piel. Y yo creía. Porque en sus brazos el mundo se reducía a un pulso compartido. La sanación llegó a cuentagotas. Como lluvia fina en la Alpujarra. Martín se apuntó a un grupo de apoyo queer en la Casa de la Rosa. Un centro en el Realejo donde hombres como él, bisexuales tardíos, heteros arrepentidos, compartían cervezas y confesiones bajo murales de colores vibrantes. Volvió cambiado, más ligero. Con chistes sobre mi crisis de los 40 a los 25. Yo retomé la escritura. Publicando un relato anónimo en una revista local sobre un amor imposible en Granada que, casualmente, ganaba un premio menor y nos compró una cena en el Chiquito. Su padre llamó una vez. Meses después. Con voz ronca: hijo. Si eres feliz. No lo entiendo. Pero eres mi sangre. No era perdón total. Pero era un puente. Mi familia envió una postal de Navidad, con cariño. Para los dos. Pequeños milagros en una vida de espinas. No ganamos la lotería emocional, no hubo desfiles ni aplausos. Martín aún duda en las noches frías. Cuando el viento del norte trae ecos de su pasado. Y yo cargo con el peso de amores previos que me enseñaron a no confiar del todo. Pero vivimos correctos, mañanas de café en la Plaza Nueva. Donde él me roba un beso entre sorbos. Tardes pateando un balón en los campos de la Chana, yo torpe. El paciente. Noches en el Sacromonte oyendo flamenco que llora por nosotros. Granada nos acoge ahora.
Con su laberinto de calles que esconden secretos pero también revela verdades a quien las busca. Y al final. Cuando el sol se pone sobre la Alhambra. Con sus torres rosadas como dedos acusadores que se suavizan en la penumbra. Nos sentamos en el balcón. Fumando un cigarro compartido, mal hábito que no rompemos. Martín exhala humo hacia las estrellas y dice, ¿sabes? Entré en este piso pensando que eras solo un compañero raro. Y míranos. Río. Apoyando la cabeza en su hombro. Míranos. No hay grandes lecciones. Solo esta quietud, dos hombres que se encontraron en el filo y eligieron saltar juntos. ¿Valió la pena el dolor? Siempre. Porque en el amor. Como en Granada. Lo verdadero no brilla, quema. Pero ilumina. ¿Y si el secreto no quema? ¿Sino que forja? Esa es la pregunta que me susurro al dormir. Con su aliento cálido en la nuca. Y la respuesta llega en el latido compartido, sí. Siempre sí.